لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، إن الشيطان كان لربه كفورا. Аллаху Таала Къуранда айтады: «Исраф этиучюледен болма», — дейди. Исраф этиучюле шайтанны къарнашларыдыла, дейди. Шайтан да, дейди, Аллахына кяфыр эди, деп Аллаху Таала Къуранда алай айтады. Былайда Къуранда анга ушаш кёп тюрлю аятла барла. Аладан бири: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين». Ашагъыз, ичигиз, дейди, исраф этмегиз, Аллаху Таала сюймейди исраф этгенлени, деп Аллаху Таала айтады. Бир джерде Аллаху Таала табзир деп айтады, бир джерде исраф деп айтады. Араб тилни байлыгъы кенг болгъан себепли, хар сёзню кесини магъанасында айры магъанасы бар. Исраф деген магъанасы керекли затха затны джоюп, только аны чегинден чыгъаргъан, анга исраф дейле араб тилде. Айтыргъа, затны чегинден ары чыгъарсанг, аны исраф деп, бизде Къарачайда исраф дейбиз да, сёз ючюн, анга. Араб тилде да исрафды. Табзир деген магъанасы джоюлургъа тыйыншлы болмагъан джерге джойсанг, анга айтылынады. Джояргъа тыйыншлы болмагъан джерге джоюлса, анга табзир дейди. Аллах Таала айтады: «ولا تبذر تبذيرا», сен, дейди, терсине джоюлуудан джойма, дейди. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Керти, дейди, терсине джоюучула, дейди, ала шайтанны къарнашларыдыла, дейди. Шайтан да, дейди, Аллах Таалагъа кяфырды, деп Аллах Таала Къуранда алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам исраф этерге сюймеген, исраф этериклени да сюймеген, Аллахны саламы анга болсун. Кеси да айтады, Аллахны саламы анга болсун, эм бек сюймеген сауут, дейди Аллах Таала, джерде къарын, тойгъан къарын деген. Бир аятда да айтылынады, бир хадисинде айтады, халалдан тойгъан къарын деп алай айтады. Биреуленнге, дейди, бир къабын, эки къабын къабаргъа джетерикди, дейди, сыртын тюз тутарча, дейди. Айтыргъа, ачдан бюгюлюп айланмазгъа, бир эки-юч къабынны къапса да, ол джетерикди, дейди. Алай этмей болмай эсе, дейди, аны бла да тохтаялмай эсегиз, ол сагъатда ашхыныгъызны юч этип бири суу болсун, юч этип бири аш болсун, дейди, юч этип бири да бош болсун деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, къарныгъызны тыкъламагъыз деген, Аллахны саламы анга болсун. Нек десенг, кёп тюрлю затланы аурууу да, адамны эринчеклиги да, эм да адамны кёп тюрлю къайгъыланы салдыргъан да тойгъан къарын, джамагъат. Ол себепден Аллах Таала Къуранда эсгерген сагъатында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадислеринде айтхан сагъатда, тойгъан къарындан хайыр болмагъанын айтады. Анга исрафлыкъгъа санайды аны. Умар ибн Хаттаб да айтханлайына, адам, дейди, хар излеген сагъатда ашап баргъан, ол да исрафха саналады деген. Хар кёзю къарагъан сайын ашап барса да, дейди, ол да исрафха саналады деп алай айтылынады. Исраф этмек, джамагъат, эм биринчиси, исраф этмек дейбиз да биз, сёз ючюн, къарачайча. Исраф этмек эм биринчиси адам кеси кесине исраф этгени. Аллах Таала Къуранда айтханлайына: «قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا». Айт, дейди, къулларыма, дейди, кеслерин исраф этгенлени, дейди. Исраф этген деген магъанасы керекли джерлеге, кеслерин керексиз джерлеге ургъанлары, керексиз гюнахлагъа кирип кетгенлери, керексиз асы ишлени этгенлери, этерге джарамагъан затланы этгенле, ала кеслерин исраф этелле. Исраф этген адамлагъа да айт, дейди Аллах Таала. Аллахны умутундан, рахматындан умут кесмесинле, дейди. Гюнах этип ийген эсе да, Аллахны рахматындан умут кесмесин, дейди. Аллаху Таала гюнахланы барын да кечеди, деп Аллаху Таала алай айтады. Ол себепден исрафлыкъ биринчи кесинден башланады адамны. Адам кесин зая этерге эркинлиги джокъду. Кесин исраф этерге эркинлиги джокъду. Аллаху Таала бизни кесибизни исраф этер ючюн деп джибермеген дуниягъа. Аллах Тааланы айтханы: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен, дейди, джаратханма джинни да, адамны да, дейди, джангыз меннге къуллукъ этер ючюн, деп Аллах Таала айтады. Таза турур ючюн, ашхыла болуп турур ючюн, Аллахха къуллукъ этер ючюн таза халда къуралып, таза халда Аллахха къайтыр ючюн деб, аны ючюн джаратханма деб Аллах Тагъала айтады. Ол себебден адам биринчи кеси кесине зыраф этмезге керекди. Экинчиси, джамагъат, ашагъан шуурунда зырафлыкъны юсюнден. Ашагъан шууру, керексиз затланы кёб ашагъаны, керексиз затла бла ичин толтургъаны, эмда шуурну кёб ашагъаны, ол адамны кеси кесине зыраф этгенини магъанасын айтханлыгъыды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хапарын айтхан сагъатларында, энди саллаллаху алейхи ва саллам дуния затладан кесин бек тыйгъанды, аны барыгъыз да билесиз, джашагъан джери да, ашагъан зат да, хар зат да къалай болгъанын барыгъыз да билесиз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Аны сёзлеринден, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сёзлеринден бири, адам, дейди, бир кюн къалыб, бир кюн ашаса да, дейди, бир кюн къалыб, бир кюн ашаса да, ол анга джетерикди деген. Бир кюн къалыб, ол кюн, ол бир кюн ашагъан аллай адет бусагъатда джокъду. Бусагъатда кюнюне тёрт кере, беш кере, алты кере ашагъанла барды, сёз ючюн. Ол да кеси кесине зырафлыкъ этеди, джамагъат. Болады, ашагъан халалды, амма халалны кёбюсю ол да харамгъа ётеди, кесине зыраф этгени ючюн. Андан сора болгъан затларын, сууун да, къалгъан затын да зыраф этмек. Бир кере Саад радияллаху анху абдез ала тургъанлайына Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан этеди: «Эй, Саад, — дейди, — зыраф этме сууну», — деб алай айтады. «Абдезде зыраф этме», — деб алай айтады. Сора айтады Саад: «Эй, Аллахны келечиси, — дейди, — абдезде да болады зырафлыкъ?» — деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам: «Хоу», — дегенде, «Баргъан сууну ичинде, юсюнде абдез алсанг да, зыраф этме», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, бусагъатда биз алгъын къумгъанла бла абдез алгъан эселе, энди бусагъатда Аллахны ашхылыгъындан хар кимни юйюнде чыкъгъан сууу барды, краны барды. Ачды, суу чыкъды, джабды, суу джабылды. Ол аны магъанасы тюл, джамагъат, абдез алыб башлагъанлайынга ачыб, абдез бошалгъан сагъатында джабхан. Ол тюл, джамагъат, тюзю. Тюзю хар санынгы джуугъан сагъатда ачыб, джабыб, алай джуумакъды. Муну кесигизге юйретигиз анга. Абдез алгъан сагъатда бир къауум ачды, ушакъ эте, ол да, суу да бара, бу да абдезин ала. Абдез алыб бошарына бир челекден эсе артыкъ сууну тас этеди. Алгъын бир къумгъан бла абдез алыб тургъан эселе, бусагъатда челек бла, эки челек бла абдез алабыз, сёз ючюн. Ол себебден неди Файгъамбарыбыз алейхиссаламны айтханы? «Баргъан сууну юсюнде тура эсенг да, зыраф этме», — деб алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден эринмегиз, абдез алгъан сагъатда биреулен бетин джууду эсе джабсын, экинчи къолун джууду эсе джабсын, ол халда баргъан сагъатында ол къадар да дженгил абдези бошалгъан этеди. Андан сора шуурладан да, энди аны айтдыкъ. Шуурладан да бусагъатда бизни, билмейме, меннге эрши кёрюнемди, ол эсе кертиси алай, дунияда бу мода болуб барады. Энди тиширыула этселе да, анга да джукъ айтмаз эдинг, эр кишиле бир иги тепсиге олтургъанлай, картха алыб, анда статусларына салады, джамагъат. Ол не магъанасы, мен ангыламайма, тюзюн айтыргъа. Бир кёб шуурда олтуруб, ашагъан джерин картха алыб, анда статуслагъа салады. Бу эр киши къылыкъгъа санамайма, Аллах кечсин, айтханым деме. Эр кишини чоту не затда, эртгеде къарачайлы къалай болгъан, джамагъат? Къарачайлы келди, къарнын тойдурду, турду да кетди. Аны бла къомакъланыб, мен алайда этни ашадым, былайда айран ичдим, аны алай этдим деб, махтаныб айланнган. Къайда кёргенбиз аллай зат, джамагъат? Бу картха алыб, анда омакъ-омакъ ракурсладан картха алыб, статусха салады. Ангыламайма, тюзюн айтыргъа, не болгъан магъанасын. Билген адам этиб, ангылай эте болур. Алай болгъанлыкъгъа, джамагъат, сени этген халинг башхагъа мода болуб чыкъгъан эсе, адет болгъан эсе, аны зырафыны джууабын да сен берликсе. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, «Ман санна суннатан саййиатан», бусагъатда айтханлай. Ким, дейди, аман джорукъ къураса, анга аны гюнахы, эм да, дейди, аны гюнахы бла ким ишлей эсе, аны гюнахы да ангады деген. Ол себебден бу затлагъа да бир кесек эс бёлюрге керек болады. Эм биринчи дегеним тюл, эм бек къоркъулу затыбыз да зырафлыкъ, джарлылыкъны себеби, джамагъат. Аллах Тагъала Къуранда талай аятланы юсюнден айтхан этеди. Аланы биринде: «Ва дарабаллаху масалан къарьятан канат аминатан мутмаиннатан фа атаха ризкъуха рагъадан мин кулли макан». Аллах Тагъала бизге юлгю береди, дейди, бир элни юсюнден, дейди. Шош джашай эди, дейди, хар зат аламат эди, дейди. Рызкъысы не тюрлю джанындан да, дейди, былай тёгюлюб келе эди, деб алай айтады. «Фа кафарат би ниъматиллах». Аллах Тагъаланы берген ниъматларындан, дейди, кафырлыкъ этди. Кафырлыкъ этген деген неси? Аллах берген ниъматларын башхала бла юлешмеди, дейди. «Фа азакъахаллаху либасал джуъи вал хауф бима кану яснаун». Аллах Тагъала алай этгенлеринде, дейди, алагъа ачлыкъ бла, дейди, къоркъуулукъну кийимин кийдирди алагъа, дейди Аллах Тагъала. Айтыргъа, къоркъуулукъ бла ачлыкъда туралла ала, дейди. Не ючюн? Ахырында айтады, этген ишлери ючюн, дейди. Кеслерини зырафлыкълары ючюн, Аллах Тагъала анга берген рызкъыдан хакъны чыгъармагъанлары ючюн, къызгъанчлыкълары ючюн, зырафлыкълары ючюн, дейди. Керекли джерге бермей, керексиз джерге джойгъанлары ючюн Аллах Тагъала, дейди, рызкъыларын къолларындан алгъан экен, деб алай айтады. Ол себебден, джамагъат, бу затлагъа Эс билирге керекди, Аллах Таала Къуранда айтханлай: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين». Ашагъыз, ичигиз, дейди Аллах Таала, ашагъыз, ичигиз, зыраф этмегиз, Аллах Таала сюймейди, дейди, зыраф этгенлени, дейди. Аллах Тааланы сюйюмюнден кетген этеди зыраф этген адам. Ол себепден хар затынгы орнунда тергей, эм да хар затны орнунда джоя билирге керекди адам. Керек болмагъан кийимлени, керек болмагъан шугъурланы, ашамазлыкъ шугъурларын, киймезлик кийимлеринги, джашамазлыкъ затларынгы этмезге керекди, джамагъат. Аллаху Таала сеннге берген рызкъысын, хакъын керекли джерге чыгъарыгъыз деп, аны айтханлыгъыды. Ол себепден Аллах Таала: «إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب», дейди. Аллах Таала тюз джолгъа саллыкъ тюлдю ким зыраф этип, эм да ётюрюк сёлешип тура эсе, дейди. Анга ушаш аятла кёпле, джамагъат. Барысын мен бир джуманы ичинде айтып чыгъаргъа мадарыбыз джокъду. Алай болгъанлыкъгъа, айтханыбызны магъанасы неди десегиз, Аллах берген рызкъыны бош-бошуна керексиз затлагъа джоймайын, файда джаныгъызгъа, кесигизге файда боллукъ джерлеге, ахыратыгъызгъа, дуниягъызгъа файда боллукъ джерлеге джоюучу болугъуз деп, Аллах Таала да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да аны айтады. Ол себепден Аллах Таала рызкъысы бла хайырланнганла этсин барыбызны да. Аллах рызкъы берген эсе, рызкъыны да тюз джолуна джойгъанладан Аллах Таала кеси этсин. Аллах Таала зырафлыкъдан Аллах кеси сакъласын. Зырафлыкъны юсю бла келлик къайгъыладан да, джарсыуладан да Аллах Таала кеси сакъласын. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.